Kardom, aphrangsi kadokave North East Time Today News Channel along nangkelangdunver akorte ingjir lapen arat don aphan sitame kardom nangpajirpon-iklo, kardom. Nelimen Pansing Rongpi. Arnivang ason thakthak nanglitum aphan nijang nihang Karbi Anglong arat aphan adap lapente arni kangsam abirta nangkevanpi longver ason thotsi, pini le thot tame nanglitum aphan isi klardak lapen kenangsot abirta nangvanpi-iklo. Non neli kedo lake ladak la 16 Nomati constituency keparlopon ladak aki Adai Hanse arong amekar akehai Suren Kramsa ahemtun alongsi nelitum non amat nanghumri-iklo. Pini kopi athesi ladak nelitum kevang nangkok ma pulo tangte lake chethan damsi nang, alangli Karbi Lammet Amei along sitame abarim lo, abarim maiphu lo, anparta Howraghat LAC angkang pen amaiphu sitame alangli akehai Suren Kramsa lo, lapen alangli ex principal ladak Bithilangso Govt ME School along sitame abarim a principal lo. Lasi alangli penang an ason kachini do lapen alangli penang an ason kethek do. Lasi alangli pen chingki chethanponji aphansi nelitum alangli arun me mate alangli ahemtun along an nanghumri-iklo. Lasi non abangke alangli pen ne chingki chethan pangchengpon nang, lasi nanglitum sitame nanglangdun-ikbom. Lasi akehai aphrangsi nangliphan nelitum North East Time Today News Channel abitung pen nangliphan suri suri akardom nangpajir-iklo. Nangli son suri asai do pusitame nelitum along apor nangchipidun thek apot nangliphan suri suri akardom nangpajirpon-iklo. Kardom. Kardom. Tangte kehai aphrangsi nangli kai alamo chethanpon-ik tha. Neli kai alamo abangke, alam abangke musa pension hedi. Neli men abangke Suren Kramsa pulo. Pen neli mahang kethek lake Bithilangso Adai Hanse arong, non nelitum Tothrong lake neli hemtun lo. Laso hem along masi neli mahang theklo. Lasi mahang thek tarik abangke tarik 28 Thangthang achiklo, ningkan 96 aningkan. Anke laso mahang thekdet pen lo kacharlidun chengcheng lake la netum arong LP school do, labangso Bithilangso LP school pu, labangso LP school along masi neli kecharlidun. Laso pen neli ME school abangke Virvar ME school. Daksi neli charlidunlo. Laso pen neli high school angdeng abangke Dengaon High School along abangsi charlidunlo. Laso pen college dun ke neli Thonglobi College, nelitum ke founder student lo, neli chengcheng atum lo. Lasi dak pensi neli BA ta pass lo. Neli BA kepass abangke 1990 aningkansi BA pass lo. BA pass det pen abangke neli rat chari asong along si dodun koklo. Laso rat chari asong, asong ake lake JI Kathar a group atum alongsi dodunbomlang, non ta dodunbomlang. Pen dak Howraghat LAC pen abangke nelisi APHLC pen MLA thurchenglo, lapen MAC ta thurunlo, dak Nomati pen. Nonpu ta hadak si dodunbomlang. Lahenlo, kaprek kaprek alam abang. To, choro parpiklo phu, lapuson nangthandun phot. Lapen dothulang nangli komantu aningkansi MLA kethurdunlo? Aningkan abangke la chu kedamtang laso MLA abang kali, non result klangtang hedi. Laso abang kali, laso aphrang aningkan abang lo, laso aphrang abatai abang lo. Non nangli kachinidam ateng pulote, Article ilitum Karbi Anglong arat akar-inai, Article 244A mate hemprek labangso aputhak asapso than pachinpon tha. Nangli kemathadam ateng pen. Hemprek kelongji pulo tangte lake kadokave ta hemprek nangji puchot kali. Akam ta klemvek nangji. Klemvek nangji, kadokave chitupak nangji pu alam abangke, alam abangke lapenlo. Itum ke chitupak nangji abang le election lo mati. Lasi non aphrang ASDC atum aphan ta ajat do ningkan 12 ke paklem longlo mati di. Anke non neli dunbom adin ta kethurdun abatai tin ta remverlo. MLA thurdun abatai ta aphrangsi lo, neli dak Howraghat LAC pen ta remdetlo, MAC abang ta remdetlo. Ako non aphi MP pathurunlo Sar J.I. Kathar sar aphan, laso ta remdetlo, laso pen ka non kedamtang la MLA election hedi, la ta netum APHLC atum abang rem-etlo mati. Lalo. Ke labang lo. Laso kecherap abang cherapik nanglang. La MAC no MLA no la election hedi. Election abang chepahai un-elo pulo tangte la Hemprek ke nangji pu jok ke longle tadi. Oh, lalo. Lapen non nangli tame theklongpo lapen ilitum kadokave sitame theklonglo. Non ilitum Karbi Anglong along kekhibom akehai CEM, Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai anparta alangli MLA Doctor Tuliram Ronghang. Alangli non hetjong li Assam Legislative Assembly along alangli haladak ilitum Karbi Anglong arat akar-inai Article 244A mate Hemprek alamthe, labangso alamthe alangli haladak ningjedunlo mate jaidunlo. Lasi labangso alamthe kaningjedun pen ilitum Karbi Anglong arat akar-inai labangso Article 244A labangso aputhak, labangso Hemprek longvekpo ma alangli non kaningjedun pen? Nangli kachinidam ateng pen than pachinipontha. Lalo, lam abang ke pen si than damlo tedi. Alangli keningje asonthotsi hala MP along, Parliament along ta hala dolo mati ti. MP aphan, MP pu kechetoidun. Hala asonthot keningje dam nai dokok kongpo. Laso kecherap dolo pulo tangte lake longlokpo. Mane longvekpo di? Longvekpo. Jongsi latum cherap pulo tangte. Oh, mane cherap abangsi cherap nangpo jalo bo. Cherap nangpo jalo. Ante dak atum aphan ta pakroi jalo thek nang ta pakroi-et nangpo. Hadak atum ta pakroi-et nangpo. Lapu alam ningje chok suri lo. To chorolo. Lapen nangli penang an kitap sitame mate lothui sitame penang an toklo pusi nelitum sitame arjulong. Lasi nangli ketok cheng komantu nangli lothui mate nangli kitap ketok cheng komantu aningkan lo lapen ketok cheng akitap amen kopilo? Neli ketok cheng ke la Paheri Nijora pu hedi. Kopulote ho, Inglong Alangso pu tong pi pu ne pi ne di. Laso akitap la Paheri Nijora pu la akitap lo ketok cheng lo. Non aphi ako la isi Paheri Nijora non asonthot hedi. Ako alothui la, heri lothui la ta Dholiuri Phagunor Ringa Ringa Monbor pu. Dholiuri Phagunor Ringa Ringa Monbor pu. Oi lahenlo. La. Ke asong thaksi ke, ketok ke pakpani toklo. Isi neli akitap la hala ta dothulang. Lamjir Aphar pu ta dolo. Anke Lamjir Isang pu ta dolo. Hala helo. Jir Isang lo. Laso hala Puaru Kukura dak pu ta kalanglo. Laso pen lahelo. Lapen nangli Karbi Lammet Amei along ameiphu kibom ahut nangli kopipi akam si kemanglo mate kopipi asai si nangli keklemji nangning kehanglo lapen kopi asai angdeng si kedengponlo? Lammet Amei along kedo-un ahut ning kehangnei abang ke Eighth Schedule language pinchongji aphan. Eighth Schedule language pu palonglokji pu bor-ipiklo. Kahilipara Guwahati atum kadokave ningkan hini pen kiba batai hisap chutorok an hedi. Ta batai hisap etlo 67 an. Batai 67. La-an damlo. Oh. Asa kedam kan ke nelitum Karbi atum ke methang alam pen lo chetok longnangji, methang alam pen chepuri longnangji, lahai avarsai atum aphan nangpi nangji pu lasonsi halatum aphan chepudun he. Anu nu officer atum aphan, director atum aphan hedi. Lasi laso ateng pen ke penang an abang ke, non kedamtang a-result hedi, matric a-result along ke, nangtum ta theklonglo bon. Laso ahut a-result ke Karbi alam pen, methang alam chetokdun longpo pen, anke penang an a-Karbi atum ke letter longloklo. Kalang, kalang. Penang an Karbi osomar atum, penang me longlap ateng an do. Dopik an lo, lasi laso alam abang ke ning arongpiklo. Neli ning ke arong nai ke lahenlo. La amei along keklem kelam dun pen ning che arong nai ke neli lahenlo. Oh. Ante la Eighth Schedule pu di. Eighth Schedule pu kopi aphan si kipu damlo? Eighth Schedule pu tangte lake la non le ilitum le, itum alam pen le chetong nokpo so ha di. Eighth Schedule kelonglo pu tangte lake ilitum la Assam angkang along tame, India angkang along sitame hedi. Jongsi ilitum competitive exam pu do mate di. Sakuri pini aphan ke competitive exam APSC pini ason he. Lason a-exam ketok ahut ta lake nangmethang mother language pu do mate MIL le di. Laso aphuthak ke lake Karbi alam chetong nangpo. Karbi alam chetong nangpo pulote APSC a-competitive exam along sitame pass dun abang dopikji. Kepass dun abang dolo pulote lake sakuri kehang dun ta chechekpo. Sakuri ta longpo he ta. Lalo alam abang ke. Lam nyong abang ta adir en pon ta ke. Ajat atum ta hedi. Lalo alam ke. To, anparta ilitum chethan nang sinang non na nangli dodun bom mate non li, non only, non present bom. Kedo bom, ladak APHLC asong along si nangli ta non chepok dun bomlo di. Mate ladak si nangli tame, ma, Howraghat, Howraghat LA pen ke nangli sitame amei phulo. Di kalanglo po. In lasi labangso aputhak si neli nang-arjupo. Lapen lasi nangli non APHLC along dodun bom pen, non APHLC asong atum kopisi akar-ilo lapen kopisi akemang kedolo, labangso aputhak than pachini. Nelitum abang ke kemang padik krim abang ke 244A abang implement ni ne pulo. 244A ke implement pulo tangte lake kopilo ma ilitum hemprek kelonglo. Lasi lake India Constitution along mate dokoklo mati. Lasi la implement chot avelo. Lasi nelitum abang ke labangso arat atum jongsi purpi penang pahaidetlo pulo tangte, nelitum ke lalo kemang thip akam abang ke. Ining kehang ta lalo, kemang ta mang thiplo. Lasi neli non pu dodun bomlang, ako dodun si lang. Ya. Nangli la APHLC along pen kaprek ke alo asong along ke chepok dundelo bo? Neli chepok dundelo. To choro piklo. Lapen chethan nam si nang Sixth Schedule ajakong ko-an dolo lapen avar, apavar kopipilo? Sixth Schedule ajakong ke anpar ke thekthe di. Pudamlo pulo tangte, ilitum non kedobom alongle ta ahemphu ke la Sixth Schedule ajoine si Karbi atum aphan pidet lang mate. Ma kaprek atum ke nangtum alongle pu-an mate aron et abang ke. Itum si ahemphu lo. Lapu-an lo lake, aphrangsi lo lake. Asong thak sakuri bakuri pen ta itum aphan, aphan doji, mane nangthak doji, lahai dopiklo mati. Pen non ilitum ke kangbom ahemprek sitame, laso Sixth Schedule pen jongsi pangni ponpe pulo tangte lake itum hemprek longle-det ente. Lasi ajakong thema bibi ke daksi dokoklo. Isi lapu-an ajakong the aronglo. Sita kelang pangkret bi mat, ni dak lo ya. Pak reset nang eni det bute. Plang plim mati. Kalang. Laso alam lo ya. Lasi Sixth Schedule lapu-an lo. Jakong thepiklo. Pen Sixth Schedule ke ajakong thepik di. Thepik, thepik. Lasi hemprek te jahang longpo lo mati ka. Kalang. Te itum kehang atum abang, non te itum ta hangbomlo pon, itum ta thekthelo, chepahai thekthedet lo ke ente. Lalo. To, mo anu si hai bhai di. Kadokave atum ta hemprek nangkokji, kadokave atum ta Sixth Schedule nangkokji pu tema. Na hai vekpo. To, chorolo, kehai nangli klardak pen nelitum aphan nangthan pachinidun thekpo, nangliphan suri suri kardom nangpajir-iklo. Kardom. Kardom. Tangte pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme. Kardom.